Kokni mullo se kwrwi wngkha khe ang sai dam kwrwi. Srai srai mangpili naidi, chini omo kaisa na tongo bihik, na tongo bwsa, na tongo bono chubachu rwnai. Thumani bisna omtwi borokni mangpili naidi. Omo i je obostha rokno nugwi tom je sanai kunu phanse kunu sanani moto kok se kwrwi muktwi se phaio. Siya abole bongni borok. Bongni dormo bong thani, ani dormo ani thani. Sorkar le to phaika lai. Ang party office o tongo, sorkar joy wngkhana bwle, BJP joy wngkhana bwle. Hwnkhe BJP phaima Abono ani anondo. Hwnkhe BJP phaimani yagulo thagu nono tai naisuknai kwrwi kha. Buko borok khe se ano sungnai kwrwi, nok rinani, nok rinani, nok bo riya. Nok bo uko nailangdi. Obo CPM sorkar rimani se. Oh. Ang nokni bwrwini mungwi. Kokni mullo se kwrwi wngkha khe ang sai dam kwrwi. BJP khaioi ba IPFT khai kunu lab kwrwi kha? Kunu dam kwrwi, mullo kwrwi. Ani mullo kwrwi. Ang party office murugwi ani mullo kwrwi kha. Hwnkhe oro first e party yaphang ba party songchanai khe sobo borok Budumoni. Sobo? Budumoni bai o. Wngkha Norenni bwsala. Naidi, chini thagu kaisa lengjak bura, chubachu manya, belaino osahai. Ton bagwi hinkhe chubachu rwnai kwrwi, BJP haphang tubunai borokno sengkrak, tabuk pono kunu sepsa manya borok. Khub bongno cholani kosto, dukhu kosto wng khai tonglaio. Naidi, i boyoso norok tom hin sasinai borokno. Osuk dukhu kosto khaioi se nok khungsa phano manya, ba kunu sepsap kwrwi, rega rok manya. Omono tom hin sasinai norok sai mansinai.